Allez les Bleus, allez les Bleus, allez les Bleus, allez les Bleus, allez les Bleus. Wow, mon loulou, qu'est-ce qui se passe ? Ça va pas, toi ? Ouais, c'est Nadim, il m'a demandé de payer le loyer. Oh, Poutine. Quoi ? Non, ouais, t'inquiète. Mais pourquoi il te demande ça ? Bah, s'il doit payer une pension alimentaire à son ex-femme. Oh, Poutine. Bon, eh, t'inquiète, dès que notre business va décoller, on va pouvoir tout lui rembourser. Ouais, ok ? Mais attends, c'est pas que ça, hein. À chaque fois qu'on prend un truc dans le frigo, faudra payer. Et à chaque fois que tu viens mater le foot ici, il faudra payer aussi. Oh, Poutine. Eh, comme on dit en créole, hein, li pe vinn krab, hein. Li pe vinn krab ? Non, mais li pe vinn krap. C'est li pe vinn krap qu'on dit. Ouais, bah ça va, hein, oh, ouais, je fais des efforts déjà, hein. Ouais. Ouais. Non, franchement, là, il faudra vraiment qu'on trouve un client, là, parce que sinon, c'est la cata, mec. Bah, je bosse dessus. J'ai posté un truc sur Facebook. Ah bah tiens. Ah bah tiens. On a un client. On a un client. Merci, mon Dieu. Poutine, Poutine. Oh, Poutine, ça c'est bien, ça. Dis, mec, pourquoi est-ce que tu dis Poutine, en fait ? Bah, c'est logique. La Coupe du Monde est en Russie. Hashtag pa pe konpran la. Au lieu de dire, je dis, oh Poutine ! Ah, ok, oh Poutine ! Allez !